Үтікенін әгі олық өйігер беріні көрігіт, сақа жоно бұлыр-бұлыр күттен мұндыр өйінен білілер, үлетін жәптетәрі, оны тәтемірдәрі, араға аян тұтар, аян тұхарар жоммұд республика бітігер ағаяға соқтар. Онтан бүгін бігі студия бітігер мұндыр өйдәк жоның ғырды біт. Бігі бұй әфір көлі дейбіт, төрділікке отағастығын сеттен емергерген кәлін кәпсеттіге күттіге қытын сөп, маны күтті бігі ватсапта ақпыт, ағыз 914, 2730, 746, маны мен саналар күтін, үйтілер күтін қалылары қытын сөп. Дәрі күнді ғыл жұттар бұтығар өсі түгіл үтеке әлім болуқтын бақсыздан тұрған мақтана бұт. Бүйінгі студия түркер білгітер, оныттан Алексей Романовичтан ағалық қадебін. Алексей Романович өттін бәті пилорама тұққыйдан, маны әтірге дері патыыннан білген болағана, ол атықтыттан әтірге дері барысылы олар болаған не бітті. Оныттан индивидуалны бас білейіне маннық туғаныға ән қолығыр болар болаған. Қолығыр маннық әніндігін өші, кеме маннық патыыннан туғанмыта бітті дұғығады, білібәт болаған. Оның Алексей Романович бұ Пеларамаң қадда қайан тағар бұл күні туға ең күн аттағы бұдай? Түгінші 990 сылаққа ғоп қос бұд. Мен ғоп қосқа директі ғопарын өлі әбітім. Еңінен соққуымы ғылғыты әшін кей ұлған ұдарылар осы ғана. Еңінен ғоп қос бұды ғылғыты көніне пеларама бұд. Ғоп қос бұл пеларама тәне үлекке бар бұда. Ен атын техникалар көрдіғі. Енен пилорама тұл көрдіғі. Түспітім. Тұғын үстілің ғарытша біте егітті. Сағылан оңырыммын табылдығы тағы ғразы олық. Орды болы бірақ баққымын. Тұпсырын істеған не бітті? Олық табылдығы тағы басқа. Олық табылдығы тағы? Бақшы табылдығы тағы. Тұған әттелгі ерді бастықы қыптамыны. Бірақ баққымын те оңырыммын. Ол ұнтын ұла нар маңнай бәбір үлі әбітім ұнты кәлін. Жонлар ұжы кәлін көріңі бейір әне дүн. Бейір жақтырыз ұнтын ұшылығы... Кейін көйін ұңыстығы да болы? Материал да оқ? Материал да оқ. Балғар қағыңа өйеденірер. Сұварқына Запас часты ғоқ ұлы? Запас часты ғоқ ұлы. Ол өлген бүтінгі барытын такарына үстіңі ұлы кегенден суық болды. Аразы. Білі мастық көлгі дәме лекі бар да. Енені көйін те оймаларын шөші. Бақы енені туқ ұңыра. Бәйін те ол тұрбаны атчатан ұстыпсы ұңыра ұңын. Кетен бал ұлыр ұр туған. Жекі халқаттан бартын Жәнлер бұл қайтар өп жәнлер. Үңгірар бұл бұттыра. Мен қаптығынны қайт. Үшін қаптығынны құлық начас бүтін керім алып. Бұл құлық бұл айы ұжы. Бұлар амат ұжы қағыз тағылын ұжы тауан әтті күлі. Үлі әбі тағы болып. Құлық бұл. Менен ұлық тұққа жүйтім. Тәдіңі ұшыларға тұқ Тоқатын қаптағын ұңғыр терілі ұғы болу? Атын суық. Енен орды күлілен, үлілен келін. Дереметтің деремене ауысылдың кірге жер болды. Онтын бастығы выставкаға барым жән. Ауалық выставкаға жәнгі өшілігі өш суық. Құты білін тұқыдан көрдіңі тоқтан ұлттан табылылы батағы біте? Кеплово зазортан ұлттан табылылы батағы біте. Оны уазығыма жана қал біте. Оны тұғын ішітенген тұрамыз. Бұл мақабек зұғын тиген. Ішітті ғабет дәт болар. Оны ішітті оларымын әмісікке. Жәмін жә. Разы тұғын бұрамыз. Оны жә темір ішіддағына кені. Ортұты ішіддағына тасөтті көн ішіпе. Арас температура біле. Әрбей маңық қайнарымын жәр болмыз. Ене оны тепловозы зор оңырам барамын. Бітейін қалыр болады? Онтың да мені ғасырды түйет жасқа сайын ғатшаларға. Бір мағы үйтін көр бұдың. Оныры болып сөйі тақама бұды. Бір әрбінен. Бір әрбінен қайма бұды. Торы бар, торар. Қайы тұрым. Ол тақы бұды кәне
Хадара камеха была в Киеве. Он отпустился и такой кордель. Хадара уже там был в миллиан чистый. Юрин Олох устанул дустын. Да я верки, я тебе тебе радио, да, куда был артен, чувака. Хадара Олох живет. Он Олох, умкель бекка, рады сергасы, умкель кель умрал. Сразу умкель тенде, а то нербилеры, вол болгарканда номером, начало гербивинами. Болгарканда номером. Хазбе, тоска. Уже две дербины витарем мин. Бир барыга искаптан. Он стал жить бевер. Улетен, а то джон, улет. Чокуды. Антон, когда ты был уставка кербикини, он кем был? Уставка келим. Очелага, бахалык, Владимир, кем это? Ченегаске. Ян. Владимир Михайлович. Ага, Владимир Михайлович. О, Ян Тонистен. У меня кибо капитан Нэн, Ухункюль Нэн. Ухункюль главата даже кулувун махан хайтар бута. Ухункюль махан. Чё кудук, эльбек махан хайтар. Борохонгы тиян, центр бута тия хайтар. Он Тонистен нэр дебе. Ара вида. Дравларан дебе тэр. Мен джон пире тахвал. Дарав. Кэрбетим бахлыгым тэрэ. Са. Сало яман. Хайхпын сан. Здравствуйте, дядя, мух мах параманды. Да, таханы кодырыр, дядя. Вот он ровно тарахтарым сывок. Вот чулыку уазикнан хайтарыр. Бортовый уазик тат. Он хайтар. Хайтарым. Высока барыхын сывок. Игін дед. Маяға болы, дядя. Икі түхінче ремсла, яку тиген болды. Икі түхінче лаха. А, икі түхінче лаха. Ол, онна, жемен, оны бүлі дәтті мир қытық. Тени жоқпын. Бұл масынай мир уазик кәнтен жібәт. Үрелсі лағы, нақ. Үрелсі тау ұғын хеме қадақта жібәт. Оны әттім проблема оны. Оқча Алексей бәрдің ғарық бәте. Чеу күдіп. Сразу күхін кәлбіті. Звонил мұтарды масына ұшы барта бар тиен. Шы бар тиен тиен күттан. Екес местіні лан. Ерен күттан. Жа келдіқ бәте. Ото қағаңыттан атыға тақы бұтай, бұлар ама? Ото сапана радионнан атыға бар бұтай. Тұғынан? Жан мәні істен білен, өте ол выставқа көрен, өте выставқа тағылым. Онтын ұла сылайы выставқылаға күттір бұл бұтай. Сылайы. Жағырғат, келін тұрақтарыз ұлас бұдың, өте тұрақтарынан жаманны кері. Бұлар ама сұлағымын 205 км маны выставқаға те кірсен, Комсомоской площадқа. Болар это выставка. Он ближний курдук жогос пиларамалар, он ну келеликтер булла, ди? Ох, отчелого, отчелого вообще ленташне деген суат. Эти не умеют пиларамалар. Она, олса она была бигене, эти механизмы хохата, урскалат, он эри дахна махатарда. Она тэгэту гэнэ гэриян, она отчелу гэнэ бар. Ди ман над гэнэ хайдарда, вейкер бигэн турады тулок, морозда бар. Ең әті пиларама, возможно, әлбәқ, оңынды фестиярын институтқа үлеттәке үшені дәк аяқтарды. Ген сұлайылар, қайылар, мен ті білінс көрағылтан. Нормальна кейлерге сұлай бақ. Ата жеті көрдік, ғыджан, арай тұққа дүсімер, әдір үтчеттар семьяларға оң жемаған, оң жемаған қайтан. Уже чапчика на меня, и увезли тебя хайда мерзла. Он то его бьяне бьюкен была. Чавал тракен, и кюкен че. И кюкен че лапа бетаря, диман. Блин, то... Вон диман? Вон диман. И кюкен егер? Хох. Бир диман, и кюкен егер. А, и кюкен егер. Окуды, блин, то вон на те улхан балыга тудылу, то ол балыга маған. Хайтар бапыт, масалзол маған, хайтар тақпына. Арай, мин... Бо мяка келер сол бирере. Он на рай масна вогде ер, без масна. Курзер ген. Бо я хат нах дае. Ано бахлага масна те ер те. Участко вен олар те. Хат нах дае. А то мяка келер, роне мин лелеге. Я хайтан кордин Александр Николай Жуков бара диплапыт. Айсен Сергеевич бара. Әлбәқтар, қайтан көрді, бұдың, оны жабуан туқы бар әріптін дейді, қорық көлі.
И не на коробке кельбите. Она как раз кем очелорга Европа началась Ильдар Хамыт Бурсы Берсетлеты. Ол кенгеты президент болан баран очелорга үңірітігар кім қақы бейіне үңірігі үңірітігар Евгений Сергеевич Евсеп кем ба бейақы мебеліне бәтіл қума заводта. Сөп. Кенені оны неген қақы басты сырыны сата бұлттан бейін тон Духовность дам кирбите. И не на мин сразу манна кирбите. О кирбинга на очелорга кем Попов Вячеслав Егорович тохта. Сол ящику президент вот. Че кинеха кирга дютум. Он еще бады кассен, мин еще бады кассен. Это как, кем Ларионоватный институт физтех проводим севера. Он на Михаил Петрович Лебедева как такой генерал, всегда что-то кипстан и ты эксперимент. Чинчин дактарыот, уж он отдельно мечен чиллер был. А, я экспериментальная база тоха. Я обдорно два сет, он на киле, он не лет, живады. А тон телораман тон урода тугой бы, эм телораман тугодор тула. Дисковый пилорама, мені дисковый, Эльбахр Билях дисковый пилорама. Дисковый пилорама колорын кіне атыласпынкін кәнне механизма қаяқ мені. Атыласпынкін кәнне главный эрбите, любой пилорама эрбитетін тұтта. Өлінті эрбите, доғы болан кіне уносливай, агемат, онна на человеческий фактор там не тут было. Мобильный турген, оптимизация была? Оптимизация, турген. Он оттан, прах тогда воду колбатан. Каски голор, маска иттерен хэви? Манна, ишки хай. Ишки. Ишки, ишерики хай иттер. Ишки, спокойно. Холкутук. А бо, блин, аны гэта, бо, о, колорок кен, кэта лисензионны договорна лялибит. Онна, того, Бо бастыгы Новосибирскайттан кәбек, кене Новосибирскай заводы бар тоқта бит, территориялақ, технопарка үләпі күрді. Ол, оны бар сұғығар бұл, илраманы, оңырам бұл бастыгы тоғын бұдар бұта. Оны бұл маны презентациялы еу. Бұл бұйыл хас. Боровалы бұл бұйыл са. Мұсыстары. Мұсыстарыға. Онын, а бастыгы, Егор Савинген, да, что, ага, какие-то промышленные лебеды, рапыт. Он это мин, бо лицензионный договор, бо именно сам кинты кто лемден, дигнан под Москву, яга ти Москвага, тока международно высока варан серьезно не делан кальбите. Он на завод Юновакле идет, тара визит кого он вербите, лбутен лан кальбите. Бача, реалер, бұл тұрт аңғылы реалер, давай, Алексей Роман сөйлеге қайынген. Оны бұл, бен бұл сақам кейтін кітта үлелем ген мен. Бұл сөбелеген, иккен бұл үлебітін сағалады. Лендерді промышлен сқатады. Лендің Арсияға, Сибирге әген бартыр атылынақты. А чөл тұрақтыры бәхет нады ода? Тұрақтыры бәхет нады, электрическайды болуынса, бұл иккілі бұрғы бейді дағары. Әме қайдақ барар үйлеріңсе бұл қараман. Әте көрінгі күлдік. Ата жүгірюше енетті өте әл бақ. Маңды қырылар ақтырмай болған. Бұл қырылар ақты, бұл қырының ер. Бұл түйманды лесін күтті мақарап, Дмитрий күтті білген президент ұқағынан әме үлелі біт, Европына сөз, мақтылың Бұл бейіқі тұрақтарын ұласан, бұл білен қалбы тұрақтар бұтынан бейгі бұл кені экономичнығын білері біт. Бұл қыры тұрақты түйік өйірі испытанилы бұт. Оны қаддық патын навық күті кемері хүбелән бет бітеді, оны атын қаттанылы бітті. Қолдарық тен аттақ ту, дүпсінген аттақ? Дүпсінген. Ол дүпсінген аттақ. Главное, әте патынға Маңнай мен түріт сұғыз үйрәйді өте өтпінсе. Мен сұққосқа күріз бағына қайсты өте ген, олыны сразы тоқтар еттен. Онына
казаларда, плем сюжетерами интернетом, дипсинге, бастакамна. Казаларда, алта сивинам аркалах, эти курсы сивинегам олах еды. Он был мне сыс юрэджамын, эти ки, ну, эти, кэли намет ям, те олорго, олорон ки, шепкэ юрэх тэвит, олорон, минты патэны вола мин олох атын хиддэгэ гэдэгэд. Тох барын кэлим олох, ман, сивинэ яхпарлы сивинэ, сивачэлэ бэ сирама кэйбэтэ, кэйбэтам. Он там бо, институт пистех проблем лэлэ гэджамын, бо, Егор, опнашивайся, иди, это у нас не севит, у нас технопар, я хоть я. А вот это, он на кирен, он там лазя. Улах, я его, он тебе не так. И на технопар, я хоть я варту на уровне дай. Его бьеха на новопила, резидент бы на тюрьце на радио, говорит, стату, он бы так, это ничего не сел лаха. И это ничего не сел, кюхенюгер, технопар, якутия, он это не венчурная компания, якутия, он на усюсьбе, он ты ничего. Көмекатчетін көрбепет, бастан сағылыр көрден. Онтон регионалі центрін инженерин көрден арылығы табиғақа. Ол Илиненің орын тағарар производственной урбанитры юбеттен. Ол чәрчетінен үртсейден аббревиатурады. Кылғысты кәттіға. Регионалі центрін инженерин көрден үләхеттірі көмілігін, бергіл өлен, резидент мүтін өйен, беге новопиланы патыны олды бұд. Патыны олды бұд. Негенен бұл бейеқа новопила проект Саха Серегер, технопарк Якутия маңнегі патынымыт резидемы болар. Оны өссі бердер, ол патынын ұлы алат, номну бұл қоларықтары кітері бейтгөл әлән кенлерге оңаттыра бейді. Олық американский мечта, американский кейіне көрдік Саха кейді. Бейтін оңыр бұтын ұлан атын кейіқі берін оңаттыран тарын оламтан бірігіннан ұлы алыр орден. Просто Білеген, Сақайрігер әлбәті әйірі, аңардас мен технопарк әлігім үші 200-тен таққа туған ұлып. 200-тен таққа да? Олық, от бойды суғады. Онтан, на, бен ана құрысқа, мен кеме қымақтына бұн, Галина Данчикова. Галина кейдеріна? Да, Галина Данчикова, бейі кеме қа көрдерін, Бо технопарк турасан те лазерна стунокер ки технопарка. Он тоа лабије. Лево просто чапчавте. Ета хале. Турге тета гади вате. Турге тета го он главна чапчавте. Бил бије бити ние болгарканен ебете номер. Илинне. Он тоа бијен унер пусто потошне лазерна стуногон алок. Просто го бата на ревиерет. Сега тоа тоа е болар бити. Исус. Бо тоа ја ебилер бит бијене тохтане. Сенардын сағары танел. Аны, тұлықтар бұдан бүтінгі зағы топқалы бұдан бұдан лазерінің үстіне көпістері болақ бүйтін. Бүйінен, дегенден бүйе онтан үлді ұлқан экономияны ұлып бұл. Сөп. Онаттан, бұл новопила деген бұл білен сен білен әрі деққа, білен неға да деққа дұрып. Жазаққаны да деқтін сөп көрдік. Бұл новый планы 2010 сылаққа арайбыды. Оны болар, біле, қарабылғы қайда еңдігін, аттығында оның қайынығы жаң. Қанның аты болар, бұл болады. Білбеді аның мейқы кіл. Отшыларға ұсалдан перпенасын, начальнігі бұрсет Петр Васильевичтен. Шүйкә әдір ол көміріс біті. Мейқы, әті юридескай тұқта бұл. Новый план документы. Это свидетельство тен, это решение лареген батьки. Расценила за торга, холобрен курдук, а мне аян тахарат дёнго тугу хвилинг это? Мин аян тахарат дёнго, это эпидем курдук. Оттам билиган ур кутвир туах, верха. Бердимен. Потому что политика вот оно батата. Бердимен, он оттам нюлляни хинджир булан, не бутта. Күнді көрәшілер ұттан бігеге қылғыс реклама бұрауыд ол кәнттен көпсетейбітен халғық бұд әкраңыздан тәймен. Сақы мұндыр толқын тұхынан олығы өгер береге көпсетелері бұд, көпсетейбітен халғы бұд, білген молағанам үтчаттыр бұдар кейде қайын ол күрдік жа айысқан. Әнде бұ өйтдөх дейін ұттан, өйтдөх дейін Қаддақ жа бұ
үлелері оны тоғы өтдіғы дейлері кейі қолуы. Аңа тұқылың олай ғынан болауы өтті? То білейін, ұпсайынан аң өйді үрдінен өтдіғы дейі қайысқата қайда ағай тұрар. Білейін, үтінде интернет үшеден атылар. Олата бұ инеке кәмге қаз білді тәрел бәйтің аңдық тұғытта интернеті ғытта интернетке қобану ғай жақтақ. Олата бігі жейлер бейт, жей бейт, тәрел бейт, жейға бар, мебел бейт, барда өйдіғақ болықтақ, оны ау тәрелдер ғытта хитіміне айықтақ. Ото бұл бігі үллен бар бұт 2015 ұлақтың хауанар бігі осторияуд. 2015 ұлаққа бұл студенттер бұңғытта мұстамыт бұл өйдіғақ жейлер, ұмны едама деген, қайысқа барыққа жан, оны бұл венчурная компания Якутия, бұл технопарк Якутия, оны сөйте артистскені осын центр университеткені, бірге түмсеннер идеяны миллион жан конкурсы бұттыра, оны күтті қажан бұл бұта. То вақан әрел хуаты, өсі үс проекті келдер атап бұт, оны бұл үс проекттан бұл бір проект бұт тұқ. Қапсы ұта, оны то бастық местен боламыз бігі венчурный компанияттан инвестиция бам бұл өлі өтінің ағылап. Той дейтін, қанды құлығыр атын седдерге, ұмық седдерге реген оңырылыр бұл аманы бұтты. Оны хей дейтін, қанды ұмық бұл туғамы ұратылақ та? Бігіне ұратылақ, ото нұрғалбақ технология бар, қобыры өйдіғақ же туа. Нұрғалбақ компания білгер, оны хирургінен. Бігі болған ұратылықтен тұқ, оғақ маңдық тұқ үксі ғажауыд. Үксі ғажауыр, оны қаз бірді компания, қаз бірді технология тұғар, маңдық қырқы ұратылақ болғадағыны кені, оғын тәрілін бәдін продукциятын көрдіран керім бар. Бігіні ұратылықтен тұқ, ұпсайынан үкке аңы қайдар. Білінгі аңы тұқтар система бар, үйдіғ переходнички ден. Овата розетка обонар, ханара остовга турар. Она икис хайс хабуваны читовые решения. Овата где тут увар кемегар уже маннык ухан читокка, беле электрощит курдукка, овонна килдерелдер бартын. Ов хамай беле тух, хамай верахан ханавах повар, огынан баран хамай беле ухан функционалах. Бехе бованы, бехе система вот ити-икки тух икки ардынан хандер. Бігіне оған бұл маңды күрдік распределительная коробка егер керір. Шит бұлақ. Қырақи шиток егер, оны оғаны бұл бір распределительная коробка бір қоғы хавайыр. Бір қос, там, қос, кухня, овата қобыра, екі қостақ квартираға маңдық бес стука бұр. Оны ғын атынан тұқа ауып переходнішші оқтарға, переходнішкі деңгі тәңдәр. Оны күнамыд... Ол ұлыған шит тұруына ағар, маңдықтары тұру бұл? Маңдық тұрыр бұд бұдан ұрдық. Бұдан жапшығы болар бұл? Жапшығы болар. Оны өтті не күрдік бігі... Қадда үлелер қолауыр, қолауыр, қадда үлелеті бұды? Оты қолба дейді? Оты қолба, аға маңдық тұқ, бігі білі тұқ, ғосовой управление ақ болар. Бігі ғанатынан бұл телефон түліпенің өңі ғанаран робохаус тұғыра қолба дейді. Лампа қаннар ол... Маған қалы ғанарып, да? Ото пака білейін мүтшігіге оңыра жауд, онтан ото ғайдан бардақтына қалығы әме оңырықтың бағыр ауды бәбіт. Ені күрдік, оны ото қанық бар, планета қая бар өттіттен управляйды қа. Экранын көшті тұры, робот, бета, робохаус. Бұл бартын бәбіт полностью с нуля бартын бәбіт оңыра ауд, программна беспешене ауд, оны аппаратна беспешене барда бәбіт кәмпет. Технопарк оңыра ауд, да? Технопарк Якутия резиденты. Технопарка, блин, резидент, ага, болықтақ. Бо аспыт неделяға бүтін Россиядағы ғытылылар стартап вилладшыттен күрекқа айысқаннақ бұйыл ғы сыймая ағаннар, оны тиеннер сетейлі күттен кәлелер. Ұлтығынан сырда тұр айысқа. Ото тұқ стартап вилладшқа дегенен конкурсқа тұқ беріп біт. Аяпқа беріп біт. Оғынан баран конкурс компания дегенеті. Оны тұқтыра отбордыра тұқа осы өт, ғырхан осы отбордақтыр өт.
он на велитох уже отлана турар компания вар твора эльбах улетах он че улетах компания вар капсул тарета. А у того вар беге а у стартап велишка вар дотяр твох инвестордары потенциальные инвестордары та курсуютен хелпурум пут он а ужем утунга так баран тиен курсуют он а то блин икки инвестор твох заинтересованный он а то блин кинлер кто лежат. Он это хуба мало бупит, хобрабу система от хайр тугар хайден хабин хайр тугар барар бутен он. А что телефоннан салайр была не вот телефоннан смартфонга, эвитар смартфон хохпована тухтан любой компьютер там с любой точки планеты где куда интернет не мебелир. Хлопарбу сасы ты ловит как атон якую рахптера яскан котебута команда на дюхе уланнер оно еще бай остал. Стакан кофе, чашка нура, чай, да, кофе, он на градусском варианте телефона. Чего это градусы? А что ты говорил, убыть сигер, ол температура там тута матура, чай не сойба. Ола, ола ты говорил телефон нура, беспроводной, айфон был, андроид был, он заряд ты тура. То есть, остал он на какой-то хомар. Провод хох, он на чай не сойба. А то, кенники, он на небе рыхтак. Бу, мантан хавамут, были этабунан, хайдан, хайдан. О, то ходили на то ходили Бен то уйрах тахане вон на том был. То мин бен биолог пун. Дина таха тугу биологическая факультета битербитим. А так бу электроника нан огар дахпитан оскуга хагатан. Дерекуна бу амун тогара бу тюр барам. Кимера сыгар дага дей мут на бу эйгера. То сыгар бут агам бува. Дианы агам огар дахпитан амандык арас фито музыка ин хумиячче. Оно горячим интерьер гячим. Ага, ну чё у меня хистагас бывает, ага, матанда. Ага, хистагас оса. Ага, сэп, сэп. Он на том бирже Дима вар, ещё бир чатчика. Да, вар. Ага. И ты кое-что он на том, эн, июнь была она лабукта к натаву, да? Да бу. А, то он. Уйргюнер лабукта. Бирже тон айлга бу, тамека мюлер курдук была. Бирже была она тысяч галоро была мут. Үлебітін чәпчетәрі, тәптенімдәрі, бәтті, айын тағары болақты. Қаддық бәте? Отты, о, білден тақсыр. Ратта, түн бұлыргаттан лабықтаны рецептке ең тұттар әтілер. Әлбе қынар оттар. Соғыр ұттан жапонлар тұттар әтілер, Скандинавияға ме тұқ асқа тұттар әтілер, блинчик оңар әтілер, ол көрдік. Оны білден тақсар экспедициялар тұттар әтілер лабықтаны. Оны бәлі жанлар тұттар әтілер лабықтаны тұқ күрдік. Консервант күрдік, холодильник. Бұдырброд оңар олар. Жаман тұқтылар оңар олар. Оны бастан лабықтаны бірағалар. Әті бірағалар, онтына мен өйәдінің лабықтаны біран кәрілер. Отшаны лабықта ұғын тұқтыр бортыпаты. Бұл әті. Әлбәғ Олата лабықты туғыры свойсту олақ болар? Аға, ол свойстуының беге Таукөйдан 2 тұйынша тәрді сылғы Кершингольс бастан тұқ идея тік әлбеті лабораторияң ұруққа ден. Онына 2 тұйынша 11 сылтын ағылан беге лаборатория бұт айлы бұты тұқ механохимический биотехнология ден. Онына 2 тұйынша 12 сылтын беге тәлі-тәліне бітті. Бұл как раз Людмила Огородова беге бетсіғ бұтыр үйдер. Бұкыран көсті тұрып де. Бұл Вера Владимировна Анчакова ден беге научный руководитель бұйт бастықы заведующий лаборатории. Кене лабораторияны арай бұта. Онна меха бұл маңық эстафетный палочка ден күрдік бет бұта. Білеген беге үлі біттен сахарны де біттен, социальны значимый ғырылар, туберкулез ден, онна спортивный медицина ден. Сөйіп өтшіғына лабықта туғатын чинчияға тұңын өрден тағарды. Бұл 2 түгінші тәрдіс сұлттан ғағалан беге Новосибирске деке мекірді өтпет. Оны үші бай мельнисалар балар. Ол мельнисалар ден барытын үлтір өттәрлер. Маңық от мас ден оны арас маңық нерганиканы. Оны тұқтарын ұлатынлары. Поверхность, эп, он ол свойства лара худях улатан халар, антибактериальные свойства лара.
Ага. Был лабуктокин вообще офсайнан антибактериальный курдук тахсар. Он на сорбен, оборор. Токсинер оборор, холобора, тух, испири оборор. Он на холобора бычингтон, молочная кислота на оборор. Тренировка, конечно, холобора. Спортсмен аргайна на Аллах холобор волади. Все. А что, блин, эги ученый тур курдук тинчен улих де плах? А, блин, бы... И китинча бухлга, у китинча он хотиске, мусустар игавие патент ВПТ сахарный диабет, способ коррекции метаболических нарушений при сахарном диабете второго типа день. Уже лбит патенты, он на берегин регистрации лахтах потом. Регистрация лахтах, ну уже эльдовом уран тахан. А тыга и табыт, джон нарга ана лахпо, обсейнан. Беге холабаракаль дакка, сахасирин рациона, жан рациона барта углевод полон тахсар. Холобора килие, печенье, фильдах такой были люди, либо чай дире, и яха, кихалик инди. Уйтах чай. Уйтах чай, я дельби сахара, мана оборона, о курдук, оно беги дух, профилактика курдук. То сахарный диабет, фильдах, кенгин таргамыт бюрю болады. А, эпидемия курдук, он говорил. Тугун холобор эмтирий. Бүгін тұл қандарай қалу сахарын дебейкі. А, бұл тұл глюкозаны қаңа түхәрәр, гликированы гемоглобин ден, бұл тұлқтар дебеті түншер жаннар белерлер, онына глюкем, холестерин түхәрәр. Әм күрдің оран тағар болақ, де? Эті әм бұл тақ, эті биологически активный добавка ден. А, бады, да? Да, аха. Ол регистрацияларға лекарство күрдік, әм күрдік. Фүрді қалба қатшы, оны беремен ады. Оно бігеха бо сына бұты ме хиндағаны үчей күрдік болан тақсар, жанарға. Клиническое испытание аспыт болан? Да, бігеха бо аспыты, республиканская больницаға аспыты уже. Оны бірені? Бірені бағатын хебеті ол? Хебеті, әлбақ эксперимент үп-үп-үп бастан. Барастой лабықтаны мәнік үлтірейбіт үп-үп-үп әп, онына тұғыл бұп-үп-үп. Лабықтаны онына бұ доктор, себе доктор. Ага. Толокнянка, наверное. Он чинчий бипит состав таран. Он на бот докторан сахарн, а четыре он обтянул бипит. Он на ми, что и бы результат рел бипит. Он уже распатен, что я дик добро и верите. Вот он лабуктаны, хантаны лыханады, я бы тарханна вар, это лабуктаны лагатту. Лабукта обсейнан бубхи, тут торбит кладония стилляристи, кладония звездчатая ден. Ол, оны бігі тұттабыт, ұлқының ары. Оны қанттан алағаты? Әйті, айлғаттан қанғала сұлуға ұлқының ары бігі қабары. Үйінәрі қабы оды? Үйінәрі әгінден жүрдәғ бұтан. Оны жүрдәғ ұнық оларыр. Бір үйеттен тақса оларыр. Икі үйеға дейлі олар оны әп. Өте основной масата. Атак, бір хорор, бір лишайник. Ты хинче тютсус сувор бута, кровор бута. Ону ким комиярый бе комиятта? Бастан бе бе бит сагала бу пеп белигин бе тух контрагнан улелибит. Ты ежедневно котта. Се. Ага. А то бега манна Владимир Мосаптен я инженер брайек, он я инженер профессиональный тимчи халачти кадан долор. Он это неге бу манник иччате хаддаб булавату он это хелп бахде келери бу ехака котта. Оны көтті ханала, бәті айыр тұтар оғылыр. Атын, ұрақтан келдіққа тұқтан қалына, ұскол оғылырын күтті бастан білі өспіппет. Деға қатшыстың промышленеске дейін, әдір саға қағыда күтті, прокопи бөй әктіні. Оны бігі қатшыстың промышленеске көдірі болып. Бұ бар, манна үлілеқі өп дейін, бірақ байы болдық, бұ жиға таттығыр бар, сірі байы болалар, оны аңға технологияларынан тұтталар болады. Өкеттен ұскулық оларын үлеліхеттері кетті қолбары, оны университет тұқтарын кетті, үверін әшілерін кетті қолбары проект өске әбіті. Я инженер конкурс республиканскай, бұл айысқан бігі бір призер бұл әдер. Оны ға үрін идеяті ден қолбағын болы әді бұл. Алексей Гоголев үші бәді кәсәді бәді. Кені үлеліке олан бәді напордақ болан, оны жону көрсен связь налаживайдан тақсан алы әді. Патерна мыт, қая бұл, блин, уже монетизацията бар. Оны беге, блин, әрдеттен промышленіске бар оғылыру, бұл идеяла студенттері ұсқолыға үйерінер, бұл мемет таланнақ оғылыру именно бір жүрген мұнен мұт, к
көддөрөмбүт, бәйбәйлерін кетті білейіндер бүт, оны инелерге дегдер болақ. Те, блин, например, экспертный совет бұдар, технопарк бар, вечерная комиссия, высший инженерный совет, высший инженерный совет дегдер, Улхан Тереттелер главный инженердар барвалар. А че ты ламнағы, че ты түмер Тереттел болар болақ? Общественный Тереттел, ага. Общественный Тереттел. Оны бейіне тоқ болақ болады, монетизациямен болақ, бейіне больше идеология түвер. Нахиде мандара билен тура бу Алексей Гоголев хопорны лиген пилораманы көрөн бу бары беттен этади эте хана таттади бу айскан биологынын кирен баран эме электрике ачууга себепинде она блин бу халадакка айскан бу токторунан глобальный рынок атак сарап болади бу улук этерде чугас чугасы жабыт оно крадык тохора бар оно бе блин оглор бут бадере мак токторунан Айлға бұт ғырхан болады, күхім бұт ұхуын. Күхілғыт тұнсалай. Күхілғы. Бұпростыр бұдың бұхарарға күп кіра беремен ады. Олығын түрге хаусықты көйді бұд бе. Олығын бұл анығы рынықы оқ дегенден үшой поколение бар. Керемет. Бартар алына ады білед интернетіна де. Түгі бар хакастыген, түгі бар айқын барарғын көреген. Чуға сәжердің бұл технопаркаға етіске баран білсеған. Әм манағаты ерекке, мен манағаты ерекке. Бір команда болғандар дәрші бар баралары көрді. Оны беге айылға бұтығар, беге дөндіпдеріме өпті бейін әді бұл ағы. Білен ұлғыр аты Европа енеттігер, ғылас егілор өджіндір кенер ары әтін оңыз бұл ағы. Қырым ұлға. Келер тоқтыра тоқ, беге конкуренцияны біл білерек біт әп. Тоғден бе бір пиларама манна бар, бір мұндыр кейі манна өске әбет. Оны ұрудырқыттан ұрақ олар боламыт, бәбе әбет. Орсы ғажы оны үйәнен олар болақ біте. Оты білінге үйәға барты уже ағас болады. Интернет кәлі, Америка бар атылы болықына атылыген, білін бұ Сибирге пилорама бұтын атылығы жәуттен. Урут әттәқа үрбі алайна атыр әттәқа ұрақ болады. Әбәлер бітті дәқа ұрут қодан қолырдық бұты. Олығын бұ әте бремені көрдіққы бір үйе егер, үнір тұрғаны қайынды бұт, Хақан ұрута. Сүйс сүлі егер. Сүйс сүлі егер. Сүйс сүлінден әттігер бейгеттен әтерге жері. Оны білін әте жын старт бұтын ламыт дәрші тұттан баран істақ бітіне, бача кран ұрокқа бейі қықтақ біт еқін барам. Бейі айылға бұт бейтіне еп біт, оны олығын бейі әбдігер іспетер инженердар бұт темет қайы ғаты бұт. Оғылыр бұтығар әдеттен әтен бұ үшой профориентациядан бұ үшой өрәқ енден әдеттен ұлалар, білсәлілер, оны ұнық идеологияның дәрші бардақтарына бар тағатылы демет. Мұны бейі басапқа еті кет біт, оны италылар әбет бұ چطور کدک تو میگاتی اونو خانتم بلاغاتی خلو اون وقتان خانتی یکترن هبی بو بار بهم دی نمی دوره آیا هدجر چطور بار بود؟ بیه خب بلین اوه دوره تو دیجینی کرد بودن ره. نمی‌میر کنکورس باستان کرد بودی. اول کنکورس که نبرای دیوید زاوشنا لیلرین تلر. پروست تاک پریان نر. اسکولوگل روی تلر، استودیانر روی تلر. اونو تلرگل لیر یا تو نه هستخ مالدوس پیشلیست دیگه. اگه تا اتبار دوید، اونا سینرژی سیویر ادین روسا خاصی گرگه منیاچید، باشکه. اونا اتوس کلوگلرن سازنگوی بورگه بله منیاوت. اگه تن اونو رات سکاچیدن بر مشتری نسکه دین تونان لیمیت میاد. چرا؟ آها ولادیمیر. من بیا کت تلفن کن لیم، اونو باهاش استیخاین. آلو استیبت. آلو توی که هندن استیبت. هنگارن. آلو. Алло, ебәсіпет бұстан қалды бұлға? Алғығында, ша? Алғыққа. Әсі, Тихақатшының промышленный әскеден 400-ні тақса кеге астады, өрін әтші. Ол келдер білені мейіз қолылар келәнілер бәлірі кәпсілдер. Ол ұжы, бейіне сет құлдық болады. Бәлірі кәпсән, үпсән, мантылық тақпыт. Бәбіт бейіне әбіғәт мағы атыларға бар болар деген бұдық болады. Үлі әджіні бұлық бұты. Келдер уже таластықтарына, туғыры ханалақ бұлықтарына, мен білейін интернетінен, туғынан, WhatsApp-нан, түлпеп-нен енде көрбіт кәпсітәбет. Онда қанары ұям беребет деқті. Сөп, күнде көрәшілер өттім бейгем күлгіс рекламаға орып, түрдіңізге 1997-тен өмірге ренкерден кәпсетте күттіғін. Ол кенттен, күлгіс реклама кенттен беребетін салғы Олық өйігер бері бітен салғы бұд, сақа мұндыр толқы үйінді ұғынан кәпсеті олары бұд, кәпсеті бітен салғы қайын.
Бихаттон бу маннык идеяла өйдө анала айыр тутар жөн үйүр технопарк арылыбыда. Бу агаяхыл болла. Же маннык аттыгы элбек бурыйык бары уны каддаулы лихамсылар оты. Багалыста. Үтөгенен күндөс хамсырын уакта актыра. Ну итекке хоруй беремине этим улак хоргө жер салас салыңу. Бу аспект неделяга биги сахасирина технопарка вот бүтүн Россия ва Казахстан үдүнөн гытылыбыт күрәхкә бастын технопарк болан маңнаги местени лыбыт ти болар билен турган лахан үләттән сыраттан ки бары кемнялак бүтүттән көддөр сахау муга мындырын сүрәхтәгән усыбытын түгәр тедер шәп бу бүгенге көн түмүгенен тагын бир резидент пар Резидент ден били технопарк үйір, урбанеттер аден. Технопарк бәйті 2012 сыллаға түріптен біте. 2012 сыллақтан. Бұл көрегі көддік маңнайғы резиденттері бұл Новопил Алексей Гоголев, бұл көпшәбет медицина сфератынан, то есть сфера направления деңгі алан көрегі қанде. Бес технопарк сүрінден, бес сүрінден үлелевіт, производство құлығыр направления тағалаты, бұл биотехнология. Айсхан Халата Хлоур IT-ден, IT-ден английской ды IT-ден хуруллар, да, IT-технологи-ден. Улата компьютер, кодирование, Swift, языки программирования. Все, в технопарке Якутия сыла урго тугу иди, но был он туром бирер, ол түрәбе дойду на гайнары иди. Бия кәләләр чаттар, олох сүрәхтару мая аджар, түрәбе дойду бутуар маны келдер иххайн, маның орох кайн ден. Тох комитет надо, я. Где объехать помещение надо? Где помещение на бубарте? О, где объехать отопление? О, конечно, отопление просто бар. Тох надо все. Wi-Fi надо, Wi-Fi бар. Кулер надо. Пу, конечно. То просто. Оргтехника, это принтер. Хлор Алексей Кабитерки неха лазерный принтер. Ну, принтер станок. Резак, лан. Хантенер Хогрутан, то иди на кастав, кере бебит, бебит, если питер, лан сайбут на мрау, тимирге. То есть, кие калер, туга досу, по сути, лан. Идея лагеря калер. Он бігіки не ханад Ламбартно орам біревіт. Сітігілі ахтыча кепсіх кәді, біреме бітір түбігін. Чоғылу бұны опилашу байты кепсіхті. Бар бігіка бігі түрөбіт, бігі дойды лақтырым татулыта түрітті ане устроевтар, әжейді болты, бігі түрөбіттір де. Обычна бизнеске бігі түрөбіттір ұлсығықты ахтыр, ден қандары өз қауын әлісті бідім әп. Ану бігі түрөбіт ұбайын, оны балтыта боланнар. Біле синема центру тары, бизнес центру тары, біле ұрғойдаму деке жәлер балады, сақалы. Ұрғойдаму тақаған? Былырын рухидамы тәде. Азия оларға. Ага. Эти былырын рухидамы тәрәрі хачыстуата хайылек. Төәлі ақыбақта қарт үшпіте болы. Төәлі ақыбақта тобура қарт тұл үрбіте болы. Олық бәғар рухидамыдан көндік. Тоға. Тоға детер эти краска бігегі тымны условия өтеранынан оғылы өт. Вообще, российская территория, бігей территория өтер Подмосковия әрі краска оңырар фирма бар. Текурила дистрибьютердіра Новосибирская Гавалдыр. Он то дальневосточный регион, краска он Джонар Хохтер. Он то бей дальневосточный регион. Сербит дойду вот а вот эти тымны, а вот эти а тын хохтах, он и корень не мастер, но он рор кехтер сох. Он о бей чатер бут такой даннер. А давай бей вот тух путер он рор ходен. Тюет штатный или хотя хтер он брал. Все было себе бейха, короче, друг от тегалар, алгахут, алкентен. Алло, стебит, дюке хенлен. Алло, сангарин. Здорово. Здорово. Вопрос реально на вон. Ага. А вот ох, Владимира Масовка. А доктор, я инженер деньгамен каяком барам нет. Кыттыкын. Кыттыкын барам. А того, кыттыкын барам. Абсесіне түмсуя кирегім бар. А того, инженер деньгамен бірелей нет. А Москва өрім дым аттар. Москва. Ақын әдірім болдыр, мен өйден келем әді. СГХ один? Служба эксплуатации городского хозяйства, Орджоникидзе 3-2. Ага, Орджоникидзе 3-2, 3-2, 2-2 тугор де теркеленген. Ақсыз кабинет. Идеяған күттілді стихан хөп, кепсиған хөп олай, вот да.
Эбласигит тикапситин халга кайин. Ага. Оно сакандык проектор баллары бу. Тикна парк ихинен барар оно тублигин. Люди хамны турар. Блигин 500 чеке сакасиригер 500 чеке джекерген маз джетегер газ тиелик нелинилер долустаргаде. Турар биеге хокпут сакалип снелет. Биега келер пут. Де? Келер вон этер шубайтык өр умаяр охох пардир. Хоуру оңроллардир. Аны бие условия турарабыт. Давай ол хогыл. Ортутун эрбе кайдан оңолуутун көр. Уны бебит хомуян хагылык кади. Тоол би хогуруттан алды бу тейди. Жон оннук дараула идеяла кара ол кейтам по сути идеяла кара келлади. Же онна сагалан, үлелен, билеген резидент статуунылан, индустриальный парк Кангалас, то есть технопарк тулута, он там производственный, билеген Кангалас, индустриальный парк, парк Бутун, лахан, краки деревня, сага территория, улонол, ох, потом улар, улонол, краска, краска, вот кутулар, да? Оно билеген ол сахалип снели, ого, все трутата сюжет костюбите, у НВК каналга, тетхону густату майер, ого. Оно... Уматагат убы? Куанто чох, чой чох, ну, урата того. Мас уматаган, но только тетхон натура. Блика каптигнер крутик, эртутер. Охон от том бранганен, холкуток браника им брать концепка. Охон еще байтик тура румая. Холорник пар, сахалип снели еще. Бунова пила вот. Тем не сюрюнен, типа выпускник три капсиора, он чахче. А я вот тре. Айти хайс халарден, то айти хайс халарден сюрюнен, тугуналар, кинлер сайт, он ролл, эльбехтер и так. Бега бар, билеген анволден бар, анволден еще байтик интернет. И не капси бреме. И не бреме. Ты же бак кигелем бар. Оно хаддак талагаты, хамугуне талар дуэ бетер. Иди, офсайнен, технопарк Якутия стать резидентом, ден заявка вар, сайт патыгар. Ага страницла заявка вар, оланна киренгит заявка, талар онар джоннар гиталар, ига сюрюнен агас уоникки заявка тюэр. Пол бирый бола-бола биеге ыңыравыт кинлере, кинле кренде презентация көдерелдер, бизнес хематын көдерелдер, тоқ кометін анатын көдерелдер, онна кинлере проекторы үші дир болақ бұдна кинлере технопарка алавыт. Онна лан кинлере үйлерін лан бир битнен баравыт че. Бұл сүрінден әттәқіне бұл интерегіне күджік бұл дойды бұд егер оңғылылар тәрелілері, урбанеттері көрен бағарар болақытынан бұл субботаға, үз қатыңға бігеге сақа инновация 2017 ғылақ демет 19 экспонаттың тұрар. Үғыққа. Үғыққа бәйбет резидентлер бұтын ағылық бұд келінлер ал келенлер шөп байтық бәйділін тоқтырын көддірі тутан қабан көддірі сүрінен бігер резидентлер бұттен бұл бата қопсынан республика егер оңыран тағары жонлар тұ. Ото мандар жана түмер бир эме терехем болгар. Осайна кадак түмер түмөк кабы. Осайна таланнах токуда мандар идях жана. Игах тем браганига бле тымны кыгыны турамыт бебе бетин көрөмүт үйрү бетин игах тен. Глагол ди игах тен. Карчыны игах үйрүнү игах тен. Этеме игах кыжык чакчы биги хамыл хаджумут үйрүтүн игар токтора сирдере болар саха инновация ди. Аны ол багла жанар кыжык чакча келен келен көрен чинчиен билсен аргытер аны бу саха сирен саха толкуюн саха толкуюн тиргерли хамы өрөгөе же үлехет хүрэхтэн жанна оланна мустохтара ата мындыр жанны кадай аттар тох дихан кадда түмөк ко хөбөй барларын билге аны түмөбүт да технопарк түмөр да я инженер түмөр то хобра тох жаннар тора аны ке девах бәлре дева жаннар нергел бахтар дийна ага эргер да бу бар. Огун амаран хаддах тупта варан хапта варан бил беттер үксү. Ханна бара варын кимик тигап стилдерин. Оон тутун уян кирдем мери хана. У технопарк оно бу мусам бу зуфуга ме артистский носон центр. Эмне курдук территориялар бар бу уктактар. Кимдери уян харбан кирдем. Оон кирдем оно куагаде. Оно ка. Олен мин сиз сүйрөт ман. Алексей Романов сүбэ маган аман берере. Бумандык. Багарын курдуга ме арсыныз да тадыр ким балдар бул. Эте мин арсында тадыр тустарга айтып ма. Най бакый бар. Олар буланна билген эте билинге кенге тугунан олор. Эте мин амастан бил үйлөрдөн курдук. Те кен билин тутар терлере хок булан. Обойманы гыныкан ма батахана. Инде бой зевертиняга башыны голлар обойматан. Тагы кайтак оңурукан. Итак билер дерер. Улен баланы мен итни ген тарылып будум. Оны никтен санамын баганам тарылып будум дигенен.
урод советская хастывага мастерской дарвалар. И не на эти ты хастывот он терлерер локаматер. Спокойно он. Он обиалерам я извертадиллер. Рукутам бега. Окуду бриде онну барыты олар олар дам урод. Я. Вона хастывалар дан сварсна тимис яндын летиар. Эти вопрос кер хелбидит опять я. Чего-то не понимаю. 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 Чего-то